Horas jala selamat Natal madihita saluhukna. Jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dongan saha persyaon di bagasa Tuhata Yesus. Hatani Tuhata nagabe turbuk jamita. Di pesta Natal na parjulu dihita di bagasa tikion. Tarsurat do di Lukas 2 ayat sada sahat tupitu. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata. Laos ta pawitihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus. Ikos suratan nasajolma di gom-gomanna. Pamilango parjulu may, uju digomgomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhak masa sudi, asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhak manang si Joseph, na sian Galilea, sian Nazaret, nakok tulua Judea, tuhuta ni si Daud, namargoar Bethlehem, ala siap poparan jala margani si Daud tibana. Pasurato dirina rap doho si Maria oroan nai, naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida, gok ma ari ni hanguluan na. Ditubuhom ma anak buha bajuna, diborhos ma, dipiakom ma tu bagasan panggagatan, ala suadong inganan na asing, di parmianan nasida. Ima saatna. Donga sah porsyaon di bagasa Tuhata Yesus. Di pengalaman ninguluta, yadora ta alami di kondisi naso sesuai tu harapatta. Nunga denggakia rupaning disusun akar rencana. Hape alani kiadaan gabi berubah masudi. Jala dak sesuai be tu harapan. Sipata alani perubahani uludu gabe syukur-syukur roha tu Tuhani. Na solomodo rohani Tuhani nuaeng dia kerencana na ngadokian ubain gabe berubah jala gabe dak sesuai be tu harapan. Donga saha porsyaon borhat siat turpu jami taon ditugi hodo hita laho mernida pangatoyon ni debata. Babua toktongdo mangula debata. Nakpe di tonga-tongan ni perubahan ni keadaan. Taida ma sian perdalanan ni si Joseph doho si Maria tu Bethlehem. Borhak do nasida ala adong paretta ni Kesar Agustus. Ati pesasit tonga. Sada paretta nama ceborak dui dihilala nasida. Ikum merdala dauma nasida menuju Bethlehem. Hape si Maria tongon mardenggap pamatang do ditiki. Duksa nasida di Bethlehem berusaha do nasida mengalului inganan permianan. Hape dangadong be. Nunga pojok sudi akajabu. Ala nisin susi torop na mulak siap pangaratuan nabi. Gabigok masudi akajabu laho parboronginan. Alai ala nunga gok ari hanguluan na. Sorang ma Yesus. Gabe tu bagasan penggagatan nama dipiakon. Ala suadong be inganan permianan nalayak ditiki. Yanggo si Joseph doho si Maria totudo nunga adokian perencanaan nasida sebelumna. Asa diinganan nalayak Yesusi seorang. Alai gabe berubah masudi alani keadaan. Alayatik pesongoni
dada naso si pangatoi di bata di si. Justru dipakai di batado panggonggomi ni Portibion ujui ima Kaisar Agustus laho pasauton tahi ni di bata. Sensus penduduk ima dalanna di bayar di bata asa borhat si Joseph doho si Maria tubona ni pasugitna ima tuhuta Bethlehem. Jala ikut di Bethlehem Eprata namek metido haroroan ni si peluei songon naong si nurirakon nahian di pada Nairobi. Urut aja songon demi kalima ayat sada. Jala si Joseph doho si Maria pe uduk dunasida lahu pasauton tahini Tuhani. Atik pe ikut di panggagatani di pihak Yesus na tubui. Digobarhon panggagatanido kiadaan di Portibion naung rotak ala ni dosei. Alayati pesongoni rotak ni Portibion. Uludo tuhatai sorang tu Portibion. Asa jupangan haluaon. Itulah kabar sukacita bagi kita di Natal ini. Yesus mau lahir di dunia yang telah penuh dengan kekotoran, kenajisan, kehinaan oleh karena dosa kita manusia, supaya kita dibersihkan dari kekotoran karena dosa. Jadi Tuhan begitu peduli dan mengasihi kita. Tuhan mau menyelamatkan kita dari kebinasaan karena dosa. Dan Tuhan mau melayakkan kita di hadapannya. Meski terkadang jalan-jalan yang diizinkan Tuhan dalam hidup kita tidak selalu sesuai dengan harapan kita. Tapi yang pasti, rancangan Tuhan adalah rancangan keselamatan dan damai sejahtera. Karena itu, bersukacitalah. Nuaing ahama tona nitulpukot tuhita. Totong ma taha porsiai tuhatai. Jala uduk mahita tu panugunugun ni Tuhani. Omma tonana. Ia panugunugun ni Tuhani jupak kita dui merhiti hata ni dewata. Songonido nang merhiti akana posona. Nama meritahon barita naulii. Jala tada ni haporsiaon dohot hauduhota tu panugunugun ni Tuhani. Radi mahita memilihun sadok ngulutai. Laho pasauton tahini tuhatai. Songon si Joseph doho si Mariai. Toktonggo na sida porsea. Jala uduk pasauton tahi ni debata. Songoni manak kita. Tapak kema nasa na adong dihitai. Doho sadok ngulutai. Laho pasauton tahi ni tuhatai. Imatadana Jesus nauk tubui. Ibana do si palua di bagasan ngulutta. Asa jupang nasongoni tau kak maju mulu rohata. Gabi inganan hatubuan ni Jesusi. Molotiki nunga pojok Bethlehem dang adong be inganan permianan nalayak di hatutubu ni Jesusi. Laos gabi sormina doi nang dingulutta. Bui sajodo kita mamestahon Natal marhiti ragam kegiatan. Ibadah, bagi-bagi bingkisan Natal, dohot akka perayaan. Alai tanpa disadari, gabi akka kemeriahan ni Natalido nama baik pojok rohana. Gabi sosiak be inganan hatubuan ni Yesus di bagasa nguluna. Natal dada hola parningotan di hatutubu ni Yesusi. Alai narumikot ima mangukap rohata asa sorang Kristusi nang di bagasan ngulutta. Karena kelahiran Yesus bukan untuk menyusahkan kita.
justru untuk menolong dan menyelamatkan kita dari kesusahan karena dosa kepada kemuliaan dan sukacita. Dibahini tau kak bema rohatta nang saluhut ngulutai gabi inganan hatubuan ni Tuhatta Yesus. Asatahi doho lo menerohani Tuhattaima nasai mangarajai saluhut ngulutta. Gabi holang ma akan rotaki siang ngulutta. Hosom, teal, elak, late, dohot akan merdumutusi. Holang ma siang ngulutta. Molo seorang Tuhatta di bagasa ngulutta. Gabi kasih parholong jala sibuat dame mahita. Jala taruli mahita di panugun-nugun ni Tuhan. Nama buan haluaun dohot las roha di bagasan ngulutta. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Amin.